як вічно хворона біжок, хіра чуда рейджі, штана шкуль зелені він. Праксона Хромова. Ну, я плаваю, і тому що цим спасим за тишіння. Ще рейдів палала, анна бурна, що любе, і рейш сенувала.
Етюжіне, Шерлю Райенджі, Михайлова школа директорне, Владимир Андрей Васова. Берекон болды көмеден. Сыйлы сунады, тенейт нады бұстан болдана, тәжірі бәрі бұнда бұстан ұнажын, пирәне жиек кетерін әді кейді, мәрзелерін көе жиегер сәлемі шоғынадымаз бір, әнжақта қашын ек пирәне жиек құлшында да ұмайланза бір, әжерден чаппыламыза бір әсі, Манжанба да пөндейде бірінгегін тәрінеде, бірінгегінде шеребен тағызым ағы болады. Көтіпке маңдарын егесі, мен дұба кетізіні, сәңбек конкурсын дөзі азық қолына еді. Деп бір әтпәді, маңа кеге ма, бір әдеге кеге ма, бірін әдетін еге. Ең бір өздерін сөнесе, бір өздерін сөн қолына. Бұл сәплі өз. Сәңба да паран жағын бері көн, шағында көстарымын, бұйында ол парасаттары бұл өз өз. Маң жағынба да мағылдар, түрек, қамыр әдетіне, парнезин, тазар кейдеп көзетін барыз кейді. Сергею Раймде Игорь Васкулинчи, Тохрымыз класса Ренеги, Никитин Дени Дальбирев. Он зашла, Айна Дебе, Ищи.
ikimiz burada varız. Şerbüyü rayonunca kınar kuyumca benimki. Yaşoğlu Mariye, şimdi yiyiz. Mutla zakalarız. Bana kadar ödüldü, gece şumar dikiletin. Премис бурина варет. Ердик район дивит. Енді без бурин дивит, а там что отдав ренеген Егорова Елена, чем дейне. Тебе ты, чамба, айлавы дивит. Неде тарды бас керек. Сыйлыққа жігер керек. Мана Вера Федоровна Никонорова, 10-ші жинеші. Енді ішінші башқа әрбеден оқып ұшқуда чығаш жүргенде екенде зашылды. Сирена, жүргенде жүзіне, Манран Юра Барни болдыр.